komið sæl aftur. Þau eru sestna hjá okkur Bergþór Ólason, nýr þingmaður Miðflokksins, Helga Vala Helgadóttir, nýr þingmaður Samfylkingarinnar og Ólafur Ísleifsson, nýr þingmaður Flokks fólksins. Velkomin öll sömul. Það verður að segja þér að það búið að vera mjög erfitt að undirbúa þennan panel. Já. Já, fólki sem við ætlum að vera með. Það komst fæst inn á þing. Já, vorum búin að hringja í mjög marga og undirstinga fólk og svo var það dettandi út og sem inn aftur. Já. En sem sagt, þið eruð inni. Það voða við fyrir okkur að hlæja þessu. Já. Ha, ha, ha. Já. Þetta er mjög taugatrekkjandi fyrir það sem að voru detta inn út. Til hamingju öll sem öll. Ólafur, við byrjum á þér. Þið getið verið nokkuð stolt af ykkar frammistöðu í Flokki fólksins. Eruð þið öll? Hoppandi kát og fagnandi. Heldur betur, við erum afar ánægð með þennan árangur sem við náðum. Við sem sagt tvöfölduðum okkar fylgi frá kostningunum í fyrra, 3,5 í eitthvað kringum 7 eða hvað hann var. Og þannig að við getum ekki annað að vera mjög glöð. Við lítum svo á og áður ég segi það langar mig bara að segja hérna í sjónvarpinu að þetta tekur maður svona kjöri af auðmýkt. Og með þakklæti fyrir stuðningin og fyrir að vinna allra þeirra sem er lögðu hönd á pló. Ég tel að við höfum náð að hérna, verða svona helst eftir málsværi í augum ýmissa þjóðfélagshópa sem að svona hér hafa orðið svolítið útundan í öllu þessu góðæri. Og við okkar erindi hér að rétta hlut þess fólks og það er okkar... Erfitt með að staðsetja ykkur svona svolítið á litrófinu. Hvernig lítið þið á okkur? Já, kannski þetta litró bara orðið eitthvað úrælt, Já, eru þið hægri eða eru þið vinstri eða? Já, þú ert að tala þetta svona gamla litró. Við erum kannski bara í svona, við erum kannski bara á nýjum tímum. Já. Hvernig finnst þér ef þið eru kallaðið popúlísku flokkur? Vissi það, ég get ekki verið að netta að kippa mér upp í það ef að fólk vil velja okkur eitthvað slík orð og hefur ekki einu sinni nægilegt vald á íslensku tungu til að hérna orða það á íslensku, þá get ég ekki verið að netta velta því fyrir mér. Já. Við erum ábyrgur flokkur, við viljum festu og ábyrgð, við erum með skýra málaskrá, við viljum rétta hérna hlut fólks og við höfum verk að vinna. Ertu sammála því að, sem við vorum verið að tala um áðan að fólk, að það einhvern veginn stjórnmálin hafi dottið úr takti við fólkið og stjórnríkisstjórnir hafi ekki verið að gera það sem að fólkið ætlaðist til að kjósendur ætlaðist til að yrði gert. Ég tel að þessi, ef ég má leiða mér að kalla það svo, þessi kosningasigur okkar, hann náttúrulega skýrt ákall breytingar. Já, Helga Vala. Já. Tala mikið með þitt sæti. Takk. Voru þið að vonast eftir fleiri þingmönnum? Finnst þér þetta vera sigur að tap fyrir ykkur? Nei, þetta er sigur. Við erum að meira en tvöfalda og næstu því þrefalda það sem að flokkurinn fékk í fyrra. Þannig að við erum að hæst ánað. Ertu að setja stefnina á ráðherrastól? Nei. Við vorum með kosningar í gær, eigum við ekki aðeins að... Nei, en ég vona að það verði mynduð bæði svona miðji vinstri stjórn, velferðarstjórn. Mér finnst það skipta alveg ofsalega miklu máli að við vöndum okkur en líka að við reynum að mynda stjórn sem að er svona sem að það sem fólkið treystir hvert öðru. Af því að ég held að þessi stjórn verði að vera mynduð ákveðið traust að maður treysti því að fólk sé ekki að hlaupa út undan sér, að það sé ekki í einhverju svona sérhagsmunagæslu, að við þurfum ekki að upplifa einhverja skandala á bæði auðvitað innlendum aðalega en líka alþjóðlegum vettvangi. Ég hef oft á undanförnum árum einhvern veginn og veit að það er svo fleiri upplifa svona þar sem að mér verður bara illt í maganum að vandræðagangi þegar að sérstaklega alþjóðlegu fjölmiðlar segja bara hvað er að gerast á Íslandi. Mm. Mér finnst það mjög óþægilegt. Og mér langar einhvern veginn bara að biðja alla 63 og ég búin að lofa því að vanda sig, að hugsa áður en þið framkvæma, er ég ekki örugglega réttu megin við hérna? En þetta er orðið svona löng saga, við erum með stjórn Geirs Haarde og Ingibjargar Sólrúnar sem hrökklast frá, við erum með síðan vinstri stjórnina sem að í rauninni missir meirihluta sinn einhvern tímann á kjörtímabilinu og þú veist, það sem allt tvíst, já það var nú kannski Icesave-málið sem fór verst með hana, svo erum við með Sigmundarstjórnina og hún hrökklast frá og síðan þessa, þannig við erum að horfa upp á núna meira en áratug af vandræða. Já, en að því að þú tekur hérna Jóhönnu stjórnina inn á milli, þá sat hún út heil kjörtímabil
í sko undir ómennsku álagi. Við erum að tala gjaldþrota ríki og þau komu hérna ríkissjóði upp á núllið. Þau kláruðu mjög mörg risastór mál. Bergþór. Þannig að það er þetta mjög skrítið að tala svona það en það aðallega bara þetta hrökklast frá út af einhverju svona iffi í siðferðismálum. Það hrikalegt. Bergþór, þú kemur úr Sjálfstæðisflokknum. Það mikið rétt. Starfaði fyrir Sjálfstæðisflokkinn, aðstoðarmaður Sturlu Böðvarssonar. Varst ekki varaþingmaður líka? Nei, ég var ekki. Þú varst það ekki, en þú ferð inn í Miðflokkinn. Já. Hvers vegna ferð þú Sjálfstæðisflokknum yfir í Miðflokkinn? Nú það nú í rauninni skýrist helst af því að ég bara við Sigmundur höfum unnið saman í ýmsum verkefnum í gegnum tíðina og ég þekki hann vel og treysti honum og hann hefur sett fram gríðarlega spennandi sýn varðandi það að halda áfram þessum verkefnum sem var ítt úr vör 2013-2016 og varð síðan hlé á eins og við þekkjum öll og það í rauninni megin ástæðan fyrir því að ég fer með honum í þennan slag. Það var ekki sérstakur áhugi á það því að yfirgefa Sjálfstæðisflokkinn per se. Ég var búinn að vera á hliðarlínunni árum saman að reka mitt fyrirtæki og nú bara ákvað ég að taka stíga inn á pólitíska sviðið aftur. Þannig að það var ekki dýpri pælingar en það. Finnið þið fyrir, sko, nú komið þið nú þing og þetta er svona ákveðin sigur og þetta er töluverður fjöldi með að við flokka mitt sem var stofnað bara fyrir nokkrum vikum síðan. Gerir ykkur vonir að komast jafnvel í ríkisstjórn? Það hefur verið að gustar í kringum formanninni, hvað hefur gert það frá því að hann var forsætisráðherra og svona oft margir sem að lýsa yfir svona kannski efasendum að vilja endilega vinna með honum í ríkisstjórn. Já, það nú þannig að þeir sem aldrei slettist á, þeir koma nú litli í verk. En ég hef ekki áhyggjur á því að það verði vandamál að vinna með öðrum flokkum. Það hérna, þetta menn verða þetta pragmatískir eftir kosningar, það þarf að koma saman starfhæfur í ríkisstjórn og þar liggur fyrir að innan Miðflokksins býsna mikil reynsla þó að flokkurinn sé nýr og það auðvitað búið að vera mikið átak að koma honum á legg ef svo má segja þessum stutta tíma og taka síðan þessa snörpu kosningabaráttu í framhaldinu. En ég held að við þurfum núna einbeitt okkur að því að svona slíðra sverðin og reyna að finna hvar þeir fletir eru sem menn geta náð saman og ef svo má segja að draga lín í sandin og hérna og halda áfram til að vinna land og þjóð til en kannski eitt atriði ég fæ að koma inn á það af því að það var rætt hérna sko hið ómennska álag sem Jóhann og Steingrímsstjórnin var undir. Það hefði verið miklu minna hefðu þið ekki farið í þessa þrjá æsefleiðangra, hefðu þið ekki reynt að koma þjóðin inn í Evrópusambandið og farið í öll gæluverkefnin, hefðu þið bara einbeitt sér að því að endurreisa efnahag og svona samfélagslega þau voru líka að gera það, en þau tóku þetta aukaverkefni sem voru ótaf. Hvernig ríkisjóð getur þú séð fyrir þeim ykkur? Eftir kosningar, framhald af kosningum gerðarsins. Ég held að ég hef nú svo sem verið alveg skýr með það á meðan í kosningabaróttinni að ég hef haft miklar áhyggjur af það sem ég hef kallað áhuga vinstri framboðin á umtalsverðum skattahækkunum. Ég held að það sé ekki það sem við þurfum núna. Já. Þannig að ég vildi gjarnan sjá ríkisstjórn myndaða frá miðju og yfir til hægri. Svo ég segi það svo. Með ykkur hugsanlega Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki? Það er einungsarslan sko, flokkur fólksins er að fá frábæra niðurstöðu og það er engin ástæð til þess að planna þeirna. Þeir myndum ekki gefa mikið af kröfum sínum bættan aðbúna, sjúklinga og öryrkja og... En það í sjálfu sér á plani pari við það sem við Miðflokksmenn höfum verið að segja kosningabaráttunni. Hvað segir þú ríkisstjórn? Við erum að sjálfsögðu í stjórnmálum til að hafa áhrif og til þess að koma fram okkar málum. Og sko... Við erum í nýju pólitísku landslagi, það var aldrei jafnmargir flokkar átt fulltrúa á Alþingi. Þetta leggur auðvitað mikla skyldur og ábyrgð á herðar kjörinna fulltrúa. Sá kostur sem að virtist vera á borðinu síðustu daga fyrir kosningar, þriggja flokka vinstri stjórn eins og stundum við kölluð. Það má eiginlega segja það að þeim kosti hafi verið hafnað. Það kannski var ekki sérstök vinstri sveifla og heldur ekki neins sérstök hægri sveifla í þessum kosningum en það er ákall umbreytingar og ég segi nú bara eins og hefðbundu er að segja við aðstæðan eins og þessar við útilokum ekki samstarfi neinn, við viljum auðvitað helst vinna með þeim sem að vilja vinna með okkur að þeim málum sem að við setjum á oddinn. Við rákum jákvæða kosningabaráttu á forsendum
bjartsýni um framtíð þjóðarinnar í landinu og höllum ekki orðið hér á nokkurt mann, þannig að ég bara vísa til þess hvernig við höfum gengið fram og til okkar málefna. Mér langar að spyrja þig aðeins, Helga Vala, eins og við sögðum hérna upp að við áttum pínlíti bátt með að manna þennan panel með nýjum þingmönnum og ekki síst út af kynjahlutfalli og eins og við höfum rætt hérna í allan dag. Þetta eru margar konur að fara út og allt og fáar að koma inn og ykkar flokkar, herra mínir, það eru margir karlar hjá ykkur. Hvað segir þú þetta, Helga Vala? Þetta hlýtur að vera áhyggjuefni fyrir þjóðþingi. Já, þetta er svolítið magnað. Ég var einmitt að ræða þetta hérna á kaffistofunni áðan með þessum ágætu mönnum og þeir höfðu nú ekki miklar áhyggjur af þessu. Í miðflokknum eru 6 karlar og ein kona, hjá Flokki fólksins eru 3 karlar og ein kona og mér finnst þetta auðvitað ótrúlega sorglegt árið 2017 að við séum með þetta svona. Nú kunna einhverjir að jesúsa sig og segja hvaða máli skiptir þetta, erum við ekki öll eins. Þetta skiptir máli. Þetta skiptir töluverðu máli af því að við erum ólík. Það er bara þannig og við einhverjum hluta vegna þá stjórna konur öðruvísi heldur en karlar og þær koma öðruvísi fram en karlar. Ég er ekki að segja að annað sé betri en hitt en það er mjög mikilvægt að Alþingi sé þverskurður af þjóðinni og konur eru helmingur af þjóðinni. Þannig að það er mjög skrítið að hafa engar áhyggjur af því hvernig þetta raðaðist upp núna og það eru þetta að bera flokkarnir sjálfur mjög mikla ábyrgð. Ég skal nú ekki segja hvort orð fjöldu nákvæmlega á þann veg sem að hér var vísa til en ég get sagt að við í Flokki fólksins erum ákvæmlega jafnrétti sinnu, við leggjum mikla áherslu á jafnrétti og mannréttindi almennt þannig að okkur er auðvitað kaftmál að hlutur kvenna sé ekki fyrir borin í íslensku samfélagi nema síður síðan. Bergþór, vilt þú svara þessu? Ég er bara örstutt, þetta er svo sem ekki mikið, en ég reyndar hef mist af samtalinu á kaffistofunni, en það er svo sem ekki stóra málið, en þetta raðaðist auðvitað þannig hjá okkur í Miðflokknum, að það var Guðfinna Jóhanna sem var í oddviti í Reykjavík Norður, hún nær því miður ekki inn, jöfnunarþingmaður sem er að rokka á milli kjördama hjá okkur í gegnum nóttina, annað sætið er skipa konu þannig að en féll síðan þeim megin sem hérna karlmaðurinn satt þannig að þetta myndin hefði geta verið önnur en það er auðvitað bara markmið já það er bara eins og lífið er að hérna röðunin var svona og hérna en þetta er auðvitað bara markmið að auka hlut kvenna hér eftir sem hingað til. Við erum að verða búið með tíma langar spyrja bara örstutt í lokin hver á að fá stjórnarmyndunarumboð? Já, nú er forsetanum auðvitað, nú kemur til kasta hans, hann þarf auðvitað að meta þessa stöðu og ef einhver getur sagt við hann að hann telji sig mjög vænlegan til þess að geta verið með starfhæfan meirihluta að baki sér, þá hlýtur hann að hugsa það mjög vel. Ég ætla bara að segja eitt og það er það að þessar kosningar eru alveg skýr krafa pólitískan stöðuleika og að það verði látið af þessum einsáskjörtímabilum eins og hér í svona vissu skilningi tíðkast og að hér verði mynduð starfhæf ríkisstjórn sem að vinni hér að í þágu þjóðarinnar út kjörtímabili. Helga Vala. Já, krafa pólitískan stöðuleika, þá lítur forsetinn að hugsa til þess hvaða flokkar eru líklegir til þess að ná slíkum stöðuleika og getur þá beitt útilokunar aðferðinni með að við síðustu 2 ríkisstjórnir. Ég held að eins og Guðni hefur gert þetta þá kallar hann alla inn og kannar hvaða meiri hlutar eru í kortunum, flokkarnir eru að tala saman. Ég held að það verði stjórnarandstaðan sem var mögulega plús Viðreisn, það er náttúrulega mjög góður meiri hluti. Þannig að ég held að það sé rétt að hafa það þannig. Bergþór. Ég held að valkostirnir séu 2, það er annars vegar Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins sem formaður stæðsta flokksins og síðan sé það þá Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem formaður þess flokks sem vann hvað stæðstan sigurinn því að 10,9% á landsvísu er ekkert annað en frábært að mínum mati fyrir nýjan flokk sem var stofnaður fyrir réttum 3 vikum síðan. Það er náttúrulega fullt í gangi, svona lengt yfirborð þegar formenn koma, er náttúrulega þreyttir eftir kosningabaráttu. En þeir eru náttúrulega búnir að vera að tala saman og það er náttúrulega, þetta er getur verið refskák. Þó við viljum ekki að pólitíki sé refskák, þá er náttúrulega spurningin líka hver nær frumkvæðinu, hver nær að líma sig upp við hinn og svona, þannig að þetta er ekki einfaldur leikur og þetta fólk, leiðtogarnir er ekki að fara heim að hvíla sig mikið.
Nei, það verður að bíða. Við vonum ekki. Við verðum að hafa pólitískt vit. Já. Takk ykkur kjærlega fyrir komuna. Já, takk fyrir komuna. Takk fyrir. Verður ekki lengra að þessu sinni. Egill verður hérna með ykkur að viku liðinni. Takk.